Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Nanas Madu FPV. Kali ini gue mau ceritain sedikit nih. Jadi kemarin gue kan lagi nyoba lancarin akro di dekat rumah gue di lapangan lah. Cuman kebetulan gue lagi nggak pakai tas, jadi remote gue masukin goodie bag, semua mau peralatannya gue masukin goodie bag gitu. Dan biasanya gue gantung di stang motor. Nah ini gue taruh tengah tanpa ada pemegang, jadi pas lagi standarin cetak patah. Udah ini dia patah di bagian sini switch SH. Jadi kalau yang kita pencet itu diklik balik lagi deh. Kebetulan ini patah, jadi gue beli spare partnya dulu. Kebetulan alhamdulillah sih dapat yang lumayan murah, walaupun di Jogja, tapi ada ekspedisi yang murah juga, harganya murah ekspedisinya. Kebetulan gue dapetnya di Tokopedia, dan ini termasuk gue bilang sih relatif murah kalau dihitung-hitung yang di Jakarta sama yang ini kan di Jogja, jadi ini termasuk paling murah. Dan ini udah gue buka sih tadi, udah gue cek. Dan yang paling gue suka itu kalau misalnya gue belanja di dua instrumen, termasuk ini Taranis ini, gue waktu itu belinya juga di instrumen. Yang paling gue suka itu dia pasti ada invoice-nya, kan lumayan buat apa, nambah catatan lah, catatan untuk belanjanya apa aja. Kemarin gue beli switch buat Taranis yang switch SH itu harga 50.000, ongkos kirimnya cuma 7.000 pakai wahana. Murah ya, lumayan sih, tepat waktu juga deh. Ini yang paling gue suka tuh dia dapat kwitansi. Oh ya, di video ini jadi gue tuh mau langsung ngajarin gimana sih caranya ngeganti switchnya itu. Ya semoga sih yang lain teman-teman juga pada nggak sampai kayak gini, sampai patah jatuh. Kalau bisa sih beliin tasnya aja, pakai tas make up atau tas buat bekal makanan gitu kan ada. Ini switchnya, jadi switch SH bawah on, atas on, tengah nggak ada. Nah ini kalau kita klik balik lagi, klik balik lagi kayak gitu. Oke, sekarang kita proses ngebuka si Taranisnya. Ini baterai buatan yang waktu itu, pokoknya baterai buatan itu ya bikin murah lah. Kalau cukup pakai baterai bekas laptop atau bekas HP, atau beli baterai HP yang klon juga nggak apa-apa, kan ada tuh yang harga 8 ribuan lah atau berapa. Cuman kalau baterai klon itu jangan dipakai buat HP, nggak kuat ampernya. Ini buatan gua DIY, itu ada di video sebelumnya, pokoknya dicari aja di channel gue itu ada. Lagi pula videonya juga belum banyak sih, jadi nyarinya juga gampang. Oke, kalau mau nyoba bikin baterai untuk Taranis atau Fly Sky i6 kalau nggak salah ya, mungkin bisa pakai ini juga, dicoba aja. Oh ya, untuk membuka Taranis itu dia bautnya ada 4 doang, cukup ada 4 di sini, sama di sini. Nyopotnya itu gampang, simple, tinggal ditarik aja kayak gini, pelan-pelan sih harusnya. Cuma kalau ada port tempat baterai untuk A2, kalau bisa sih dicabut dulu ya soketnya itu. Nah kan yang patah itu yang ini nih, caranya gue getok dulu, getok pelan pakai tang. Ini kan ini min ya kayak nggak kelihatan sih, nggak apa-apa lah. Ini diketok kan udah kebuka. Ini diingetin posisinya, plus yang merah, plus yang atas, tengah yang hitam, ke solder kayak yang baru. Cuman ini udah siap untuk di solder, jadi sebelum solder jangan lupa masukin selang ciut, selang kayak gini yang kalau yang dipanasin tuh menciut lah, namanya juga selang ciut. Nih ingetin, merah itu yang bagian ininya ke bawah, tuasnya itu ke bawah kayak gini nih. Jadi kalau dipasang kan nanti begini. Ini cetek gitu. Ini gue masukin cuma untuk pegangan doang sih, biar enak nyoldernya tuh. Wish, apinya gede banget.
SH-nya itu madep panahnya itu ke atas. Kalau kita pencet kayak gini tuh ke bawah, tanda panahnya ke bawah. So, terima kasih banget buat temen-temen yang udah nonton. Untuk yang baru nonton jangan lupa untuk di subscribe, di like, di komen, di share. Dan terima kasih banget untuk teman-teman yang dari luar negeri. Soalnya kalau gue lihat statistiknya itu ini lebih banyak ditonton oleh teman-teman yang ada di luar sana. Oke, sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.